Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hakarak informa ba ita-boot sira katak governu liuhusi Sekretáriu Estadu SEATOU no mós Jestaun Merkadu Munisípiu Dili iha fulan rua liubá halo ona despeju administrativu ba vendedór Obralan Aimutin no mós vendedór sira ne'ebé fa'an iha Merkadu Comoro mai iha Merkadu Manleuana. Tanba ne'e atu hatene kona-ba kolokasaun ka sira-nia kondisaun ka sira-nia paradeiru, bainhira governu liuhusi SEATOU no mós Jestaun Merkadu halo kolokasaun sira iha merkadu, ami sei halo entrevista ho responsavel Merkadu Manleuana, Señór Elvino Mário dos Santos, hodi esplika kona-ba prosesu kolokasaun vendedór sira iha área Manleuana. Loron di'ak ba ita-boot. Señór bele esplika uitoan kona-ba prosesu kolokasaun vendedór sira husi Obralan Aimutin ba iha Merkadu Manleuana? Di'ak, obrigadu. Iha ne'e, husi aldeia postu penál 115, ami koloka ona tuir dalan, iha ne'e to'o portaun 3, mós liu fali husi ne'e ba portaun 11, hodi fó volta. Nune'e aldeia São Miguel 145, mós iha hotu Merkadu Manleuana, i ami koloka ona, haliu ona merkadu ne'ebé ke fatin ba sira, sufisiente ba sira, karik ida-ne'e mak ami hato'o. Tuirmai husi totál maka 213 vendedór sira tuirmai. Sira ne'ebé ke la iha fatin maka 47. Seidauk iha fatin, i seidauk, lista seidauk tama mai. I nune'e mós husi Bidau Manai Neen. Mós ami koloka fatin ona. Koloka fatin iha parte kotuk ona ba. Agora, husi 03 ba 011 mós ai-funan lubuk ida fa'an ona ba, maibé sira mós, ne'e vendedór sira mós ami tau tiha fatin ne'e rotera ba. Oinsá ho sira ne'ebé hanesan foin lalais iha semana ka fulan kotuk liubá, governu halo despeju administrativu sira ne'ebé iha Merkadu Comoro nian. Karik oras ne'e husi responsavel Merkadu Manleuana nian simu ona lista atu sira bele koloka mai hamutuk iha fatin ne'e. Tan Merkadu Comoro, ita la hatene Merkadu Comoro. Eis Merkadu Comoro. Tanba Merkadu Comoro maka mai Merkadu Manleu. Ne'ebá ita la bolu Merkadu Comoro. Eis Merkadu Comoro. Tuir ami-nia hatene. Sira ne'e foin lalais. Sin, ne'e sira iha Manleu mak muda tun fali ba. La'ós mai husi fatin seluk. Tanba sira ne'e ninia lista seidauk tama. Husi munisípiu. Ami simu maka lista ida ne'ebé ke agora iha ami-nia liman ami esplika ba. Oinsá ho sira vendedór 40 ne'ebé seidauk iha fatin. Karik ita-boot sira buka maneira oinsá bele koloka, karik sei iha espasu ba sira atu koloka sira hodi sira bele fa'an sasán. Fatin ida rua sei iha hela, maibé vendedór sira mak lakohi, hakarak dehan buka de'it mak iha oin, kotuk sira lakohi. La'ós dehan fatin la iha atu, la iha liu, maibé iha. Iha para sufisiente hanesan sira ne'ebé ke ami bele tau, tau. Mas ne'ebé sira hakarak liuliu hakarak tau fali iha oin. Oin ne'e ema uza hotu. Agora sira ida muda fó mai ne'e, ami tenke koloka ba kotuk, ne'ebé ke mamuk. Se agora sira depois maka Estadu hadi'a ida kotuk ne'e maka koloka sira orang prioridade ba sira ne'e maka atu tau ona ba. Hanesan ita haree iha fatin ne'e, hanesan iha uma forma liña-liña, responsavel bele esplika uitoan kona-ba hanesan uma primeiru ne'e ema fa'an saida no uma segundu no uma ikus liu hanesan ita haree iha oin ne'ebá. Uma primeiru liña rua ne'e warung. Oin kotuk. Depois espasu mai fali leten ne'e fa'an sasán hanesan kios, fa'an sasán. Ikus mai obralan tama hotu. Agora obralan tama hotu. Agora sira ida be muda foun mai ne'e, iha lelet, tatis lelet ne'e, ami koloka hotu sira ba hotu. Ba hotu lelet ne'e, depois sira taka rasik kalen, buat sira-ne'e, sira ami koloka de'it fatin, husi fatin ne'e ba fatin ne'ebá. Fatin ne'ebá ba fatin ne'ebá. Ne'e, lelet ne'e, ne'e sira la mamuk, enxe hotu. Oinsá ho uma sira, parte oin? Parte oin, lelet mós iha hotu. Ema uza hotu. Maibé só ke sira hakarak hakarak hili mak iha oin. Tanba oin ne'e la iha. Oin ne'e ema uza hotu. Ita-nia ema sira-ne'e balu uza tiha ona. Agora sira mamuk ne'e mak iha kotuk, ema uza ba, haruka sira ba kotuk ka lakohi. Hanesan ohin responsavel dehan, sira ne'ebé iha merkadu Comoro ne'e, hanesan eis merkadu Comoro. Antes ne'e sira mai tiha ne'e, depois sira fila ba fa'an fali iha merkadu Comoro. Depois de despeju administrativu ne'ebé governu halo foin lalais ne'e, depois sira mai fali iha ne'e, sira-nia fatin ne'ebé antes ne'e iha ne'e ema okupa ona ka oinsá? Sira hato'o lamentasaun ruma ka? Fatin ne'e, fatin merkadu ne'e la'ós ema ida de'it. Ne'e umum, komún. Kuandu sai husi merkadu, ou husik ona fatin abonadu, ne'e berarti ó lakohi fa'an, ema seluk iha interese atu fa'an, ne'e fó ba nia fa'an. Oras ne'e daudaun husi ita-boot nia ekipa identifika karik iha fatin mamuk balun ne'ebé iha atu nune'e bele akumula vendedór sira balun ne'ebé seidauk hetan fatin. Mais ou menus, tuir ita-boot nia hatene, mais ou menus fatin ne'e bele akumula tan ema na'in hira, vendedór na'in hira mak bele akumula tan nune'e sira bele fa'an sasán iha ne'e? Bele ema 10 ka, 20 ka, bele mai, karik sira hakarak uza fatin kotuk ne'ebá. Se lakohi, ami labele obriga tanba dala ruma sira-nia sasán mai sai foun tiha, ita sira lakon sira-nia modal. Tanba sira mós la'ós tuur-tuur maka mai hasai sira-nia osan rasik, dala ruma sira mós kredit ruma. Entaun sira ne'e maka sira hanesan tanda-tanya boot ba sira. Balansu ba sira dehan se ema la hola, loron ida la hola, hodi sai ema seluk ba ne'ebá. Tanba ida-ne'e, karik sira mai. Sira la mai, ami la obriga. Durante ne'e, vendedór sira preokupa liu katak fatin merkadu Manleuana ne'e, movimentu mak ladún, dehan la rame maka sira-nia sasán la folin iha merkadu. Depois de despeju administrativu ne'ebé akontese iha Aimutin no mós iha fatin seluk muda mai. Tuir responsavel nia haree kona-ba movimentu iha merkadu Manleuana ne'e oinsá? Uluk ema seidauk book sira iha fatin-fatin, ema barak dehan hanesan ne'e, movimentu la iha, ami-nia sasán ba rai saugati de'it. Mas agora kuandu muda ona sira husi postu penál, Aimutin mai São Miguel, fatin seluk-seluk ida rua mai tan, kareta mak la'o fatin la di'ak, ema mós la'o fatin la di'ak. Rame liu de uluk nian. Maibé tanba fatin maka sei hanesan ne'e. Fatin ba permanente ba sira mak la iha. Maibé sira fa'an tuir estrada, oke. Sira fa'an loron de'it, depois kalan sira fila ba uma ka oinsá? Tanba ita haree kondisaun merkadu. Sira mai fa'an loron de'it kalan, tuku 6 ba leten ne'e sira ida-idak fila to'o tuku 9. Oinsá atu garante sira-nia sasán katak seguru husi, Seguru tanba seguransa. Seguransa husi. Seguransa la iha, ema ida toba ne'e, só seguransa de'it mak toba iha laran. Jaga. Be, ekipa responsavel merkadu iha ne'e, ema na'in hira mak mai koloka mai iha ne'e? Loron nia lima, sura hamutuk 26. Loron ho kalan. Shift loron ho kalan. Sin, sin. Buat hotu la'o di'ak. La'o di'ak. Obrigadu. Ida-ne'e maka entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho responsavel merkadu Manleuana, señór Elvino Mário dos Santos, hodi fó sai ka hodi fó esplikasaun ba públiku liga ho despeju administrativu ne'ebé SEATOU halo ho, no mós jestaun merkadu munisípiu Dili halo ba vendedór obra laran Aimutin no mós fatin seluk hodi mai tau iha merkadu Manleuana. Hanesan ohin ita hatene katak husi dadus 200 resin ne'e, kuaze okupa ona fatin, kolokasaun iha ona fatin para sira bele fa'an. No iha vendedór kuaze 40 maka seidauk iha espasu para sira atu fa'an sira-nia sasán. Tan nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.